باللي لي 3 ماتش 3 بوا تاعهم تبقى في الميدان تاعنا. الحمد لله وفينا بالوعد اللي عطيناه لهم. وفينا بالوعد اللي عطيناه لهم وتكالي فينا الفاز. مرة أخرى مباراة كبيرة هذه. الحمد لله يا ربي بون أنا تعبت في خدمتي والحمد لله أني حلل في خدمتي كيف يقول. كوسي كاليفيكاسيون أسطوري. يا خويا جاسكا في لافريك ضايع لو كان مع باليش نوقفوا في التيرا واقفين جاسكا تبقى جاسكا في لافريك. وهاد لاكاليفيكاسيون راح تعاوننا بزاف قلت البارح ولا غير قلت كونفيو البارح مع بالي جاني سونتيمون بلي رايحين نتكاليف مع باليش علاش باسكو جاسكا في لافريك مع باليش واش يصرا جاسكا تبقى جاسكا وهادي تعاوننا بزاف شامبيون سورتو دوكا نروحوا للمروك مالوريزمون ما نكونش باسكو راني عندي ستاج مالوريزمون ما نكونش مي نورمال سونسيال ليكيب تاعي تكاليفيات ودرت دانا اللي علينا على جال ليكيب هادي وليسونسيال تكاليفينا هذاك هو صح والشعب ولي فرحان ديالهم باسكو الاخر فيهم دار 40 كيلومتر 50 كيلومتر اللي قريب برك وهذاك هو صح بور لا كاليفيكاسيون هادي. ميرسي كوستم نوفل شوط اول كان سيء شوط ثاني ضدي شباب القبائل في الدوري الابطال الافريقي يا شباب الدقائق الاخيره فما حاجه في كل مره هنا في هذا الستاد وصلتونا على هذا الكاليفيكاسيون. بون الزول في اللاون السلام عليكم بعد بسم الله الرحمن الرحيم كيما شفت الماتش ما كانش سهل ما دخلوا فريق بيترو اكثر اريحيه احنا كان علينا الضغط كنا لازم نفوزوا بهذه المباراه باش نتاهلوا باش نروحوا للمغرب ما متاهلين نقدر نروحوا للمغرب على لا بريمير بلاس ان شاء الله. ما يخفاكش كيما الناس كاع على بالها حنا ديجا في شامبيونا ماناش ملاح حنا نلعبوا تحت ضغط رهيب كبير الضغط هذا حنا الحمد لله اليوم بينا بلي عندنا فريق وفريق قوي ربحنا بيترو ربحنا الوداد ربحنا فيتا كلوب انا فكرت فينا الحمد لله ان شاء الله دوك نولوا البطوله باش نخرجوها من المكان هذه والحمد لله. كملة خير الانصار ما كانش تقول لهم فريق في مرتبه اخيره شو الله يباك استاد معمر انكوراجونا حتى دقيقه الاخرى لا بروف ماركينا دقيقه الاخرى وحاجه واحده اخرى نشكر دادي مواقي بزاف على الهدف تاعو خاطش سي با فاسيل خويا واش عانى بزاف مسكين تحت الضغط كان يراطي صعب صعب والله يخدم من قلبه الحمد لله ربي عطى على حساب قلبه الحمد لله. وتأهل تاريخي رغم كل الانتقادات اليوم شباب القبائل لأول مرة منذ 13 سنة في الدور الربع النهائي نفس سير نفس سان جوي فاس دي كروس سيلاندري دافريك انت اللي كنت في التهمة واش تقدر تقول لنا؟ أولا الحمد لله نشكر الله تعالى يعني على هذا الانتصار هذا وتو لو ميريت روفيان جوار واش راح نقول لك حنا يعني كما يقول لك بالاكوني لي سول يعني لي جوار وستاف تكنيك اللي كنا نامنوا بالجروب هذا والحمد لله خدمنا 15 تاع لا تركي وحنا مبريباريو باش ندخلوا لي فاس دو بول هادو طحنا يعني كما قلت انت كونت دي غروند سيلاندري كو سوسوا هنايا ولا اون افريك ما كانت سهله التاهل هذا مي الحمد لله يعني بمتبارات الجميع والخدمه تاع لي جوار اللي كانوا يخدموا فيها الحمد لله ربي وفقنا كما يقول لك اون ايتي ريكومبونسي بلا كاليفيكاسيون هذه للكارت دو فينال. مره اخرى كوتشين غانيو بور لا تروازيام فوا دو سويت. نو الحمد لله قلت لك حنا يعني كما يقول لك كو سوسوا سور لو تيرا ولا سور لو بون لي جوار كاع يسوفال كو سوسوا اللي يدخل لي 11 ولا لي رومبلاسون وتو لو جروب على بالو بلي عندنا 27 جوار هنايا لي كون اون فورم يلعب دونك لو بلوز امبورطون في ليكيب هادي سي لي رومبلاسون كيدخلوا لو بلوس هذاك اللي يجيبوه والحمد لله دوزيام ماتش لي رومبلاسون يدخلوا يمدوا لو بلوس هذا سا بروف بلي ان تري بون جروب ويا ان تري بون اتموسفير في الجروب هذا ان شاء الله. جوبا روتور تريوم كابيتان اون دو ماتش تروازيام فيكتوار ا دوميسيل اون بو با دوموندي بلوس كو سا. الحمد لله الحمد لله ميدام كثوالام الحمد لله وغالارد ان شاء الله مازال رزات ان شاء الله هاتفك اينو مزمره الحمد لله ديجا لا كاليفيكاسيون قاسنا هذوك لي سيبورتور ان شاء الله هذا ناخذ جام بريباري الشامبيون افيك المورال بيان باسكو بلا ما نسو الشامبيون دي صح ان شاء الله هذا درنا الكلوب كارون كوانيس اي فوالا nous avons maintenant je pense que l'équipe a souffri un peu comme les autres les derniers deux matchs sont ont été très durs pour nous Je pense, je ne sais pas si vous savez, mais nous avons fait 22 buts contre Wydad. Nous avons fait 5, 6, 7 opportunités claires de marquer. Je pense que les 10 minutes finales, 15 minutes finales, ont été les
fatigue psychologique de contrôler le match, contrôler bien, jouer bien, attaquer bien, mais ne marque pas. Tout le monde sait que quand une équipe ne marque pas, mentalement c'est difficile de contrôler le match comme c'est normal. Et je pense que ça a été ça. J'espérais, j'espérais que mon équipe sur le 80 minutes a été la capacité de penser et contrôler plus le ballon, parce que c'est une philosophie de nous, mais nous avons perdu 10 ballons le dernier quart de match. Et 1, 2, 3, 1 opportunité claire de but pour Kabylie, changer la tête de mes joueurs. C'est clair que l'ambition, c'est trop grand, que ça a été le problème pour nous aujourd'hui. Une dernière question ici. Bonsoir, coach. Bonsoir. Micro est là. Oui, monsieur Alexandre Santos, félicitations d'abord pour votre sportivité. C'est ce qui fait la grandeur des coachs. Alors, permettez, je travaille pour la radio Alger en langue française. J'ai couvert le dernier championnat local, le Tchad local, à Oran, où j'ai pu apprécier énormément l'équipe nationale d'Angola, constituée principalement de l'ossature de cette équipe de Petro Atlético. Oui. Et Oran, c'était la même chose. Vous avez du beau jeu, vraiment du très beau jeu, la sympathie du public oranais, et à la fin, vous n'avez pas été récompensé pour passer au tour suivant. C'est exactement le cas ce soir. Comment vous expliquez ça? Un problème de maturité, d'expérience, de conviction? Est-ce que vous pouvez nous l'expliquer? Merci, coach. L'expérience sur le grand compétition, c'est petit. Parce que Petro a été les dernières quatre saisons sur le Ligue Champion, mais seulement l'année passée et cette année, nous avons disputé vraiment la compétition pour réussir le quart final. Maintenant, je pense que ça a été une très grande déception pour nous, parce que tout le monde savent que nous doit faire plus. 4 points ne sont pas positif pour nous, c'est clair. J'ai la responsabilité de faire la responsabilité, c'est moi. La capacité de ne pas de but, de ne pas marquer le but, c'est moi, et je pense que nous avons besoin d'avoir plus de calme, plus de patience pour passer cette phase, cette moment. Si l'équipe nationale a fait les choses comme nous, je pense que c'est positif, notre football, notre façon de jouer, mais quand vous faites beaucoup de matchs très bons, mais vous ne pas marquez, c'est impossible de défendre cette football. Mais la responsabilité, c'est moi. Et maintenant, on va penser, ne pas penser, réfléchir pourquoi cette 10 minutes, 15 minutes a passé,
Et après, on y va pour conquister le Girabola, le championnat national. Thank you, coach. Obrigado. Merci, obrigado. Juste une remarque pour nos amis caméramans, un peu de silence s'il vous plaît, durant la conférence de presse, s'il vous plaît. Nous avons l'honneur d'avoir avec nous le coach Miloud Hamdi, coach de la JS Kabylie. Coach, tout d'abord, félicitations pour cette victoire et la qualification de la JSK pour les quarts de finale de la Ligue des champions Total Energies de la CAF. Merci beaucoup. Première question, un mot sur ce match et sur cette victoire, on va dire, difficile dans les dernières minutes face au Petrom. D'abord, j'ai une pensée pour Bouarakak qui est sorti du terrain par ambulance. On espère que ce n'est pas trop grave pour lui. Donc on le perd. On attend les résultats des analyses. Concernant le match, on savait, je l'avais dit avant la rencontre, que ça allait être très très difficile. Petro, c'est une équipe qui est très très solide, qui possède vraiment des arguments dans les trois compartiments du jeu. Il y a vraiment de très bons joueurs. Nous, on avait mis une stratégie en place en première mi-temps, qui a plus ou moins bien fonctionné. On a été secoué par cette équipe de Petro en première mi-temps. Il faut être fair play et reconnaître les choses. Donc, mais on a tenu. On a tenu bon et on a contourné les assauts de cette belle équipe, surtout l'armada offensive. Et en deuxième mi-temps, toujours pareil, à la mi-temps, on discute avec les joueurs et on recadre certaines choses, on fait des changements qui sont payants. Et ça ne veut pas dire que les joueurs qui étaient présents n'ont pas été à la hauteur, non, mais il y a des moments où dans le jeu on voit des choses et on sait qu'il y a des failles, il faut jouer là-dessus. C'est la raison pour laquelle il y a eu des changements qui ont été opérés à la mi-temps. Donc une sensation à nouveau de fierté pour tout un peuple. On rejoint nos amis le CRB. Félicitations à eux pour leur qualification hier. Donc on a deux représentants algériens en quart de finale de Ligue des Champions. Je trouve que c'est merveilleux, c'est fabuleux pour notre pays, pour le football algérien. Donc on est là, on est de retour. C'est comme ça, des fois, il y a des pays européens, même en Champions League, ils disparaissent de la circulation. Et une année, vous allez voir 4 clubs allemands, 5 clubs allemands en quart, demi, ou italiens ou espagnols. Là, on trouve en Ligue des Champions africaine deux représentants algériens. Donc c'est vraiment une fierté pour tout un peuple, pour notre pays. Première question de Eric. Oui. Bonjour. Coach Hamdi, c'est Radio France Internationale. Ce parcours est élogieux en Champions League africaine. Est-ce qu'il va vous donner des ailes au championnat et la lutte pour le maintien? Est-ce que ça va vous booster toutes ces victoires, tous ces bons résultats que vous êtes en train de faire sur le plan africain et que vous faites moins? Et c'est dommage. Alors bonjour, on ne fait pas moins sur le plan national. Je vais rappeler une fois de plus, et ça malheureusement une fois de plus on n'en parle pas, on n'en tient pas compte, mais il y a des faits de jeu qui sont contre nous. Pénalty pour Schlev, je vais le répéter ici, contre Schlev qui n'est pas sifflé, pénalty contre le CSC qui n'est pas sifflé. Donc il y a des faits de jeu qui sont contre nous, donc automatiquement on fait des matchs nuls, mais on prend des points mais on n'avance pas en championnat. Maintenant, concernant les victoires en Ligue des Champions, très honnêtement, c'est pas ça qui va nous booster pour le championnat. Le championnat, on n'a pas le choix. On est obligé d'être déterminé, motivé, ambitieux. On est obligé d'être concentré pour essayer de tirer l'équipe vers le haut et la sortir de cette zone rouge. Maintenant, cette qualification en quart de finale, elle peut donner peut-être un peu de confiance, un peu plus de confiance aux joueurs. Elle peut donner un petit avantage psychologique. Ça peut les aider psychologiquement. Donc nous, avec le staff technique, on fait un gros travail là-dessus. Et parce que les joueurs en ont besoin. Aujourd'hui, je veux aussi le dire, je suis très très heureux pour Mouaki. Mouaki qui a été dénigré, Mouaki qui a été traité de tous les noms d'oiseaux. Donc et j'avais dit, c'est pas parce qu'un attaquant loupe des occasions de but faciles qu'il faut lui tirer dessus, au contraire, il faut l'aider, l'épauler, et parce que le jour où il marquera, eh ben, on sera content de le prendre dans nos bras. Et c'est ce qui se passe aujourd'hui. Oui, Fatah. Bonsoir, c'est Kadir Bouchanian, Nara TV. Félicitations pour la qualification, félicitations pour le coaching également aujourd'hui.
coach, c'est vrai que l'objectif principal de la GSK, c'est le maintien. Mais après cette qualification, est-ce que vous allez changer d'objectif dans cette compétition? Alors, je vais vous faire une confidence. Déjà, bonjour. Mais je vais vous faire une confidence. Quand on est en Ligue des Champions et qu'on représente un grand club comme la GSK, on a beau dire ce qu'on veut, même si on est relégable, même si la GSK n'a pas gagné de titre depuis X années, c'est la GSK, c'est un grand club. Il a une histoire spéciale en Coupe d'Afrique. On a toujours été ambitieux. On a toujours été ambitieux, même si on ne l'a pas crié haut et fort. Parce que voilà, c'est peut-être mon caractère, mon tempérament de me mettre en retrait. Mais intérieurement, on a toujours été ambitieux. Le discours que j'ai tenu à la mi-temps et même avant, dans les causeries d'avant-match, c'est une causerie vraiment sur la détermination, sur l'ambition. On a ouvert une porte contre Vita Club, une porte pour les quarts de finale. Et j'avais expliqué aux joueurs que c'était fabuleux de vivre un quart de finale de Ligue des Champions. Et il fallait absolument tout faire pour ouvrir cette deuxième porte aujourd'hui. Et les joueurs l'ont fait, donc c'est vraiment une grande satisfaction. Maintenant, quand on est en quart de finale, voilà, il faut rêver, il faut continuer d'avancer. On va être honnête, est-ce que c'était prévu qu'on se trouve ici? Voilà, beaucoup, personne, très peu de gens pensaient qu'on allait se qualifier et sortir de cette poule. On a quand même le champion d'Afrique en titre, on a quand même le demi-finaliste de la précédente édition. Et on a Vita Club qui est un grand club au Congo. D'ailleurs, si vous regardez le match aujourd'hui, ils ont dominé quasiment 90 minutes le Wydad. Ils ont eu deux occasions nettes de but. Bon, ils ne les ont pas mis par manque d'efficacité. Mais quand on arrive en quart de finale, oui, on se doit de bien le préparer et tout donner. Mais on sait que ça va être très compliqué. Bonsoir, coach. Coach, avec les 14 de blessés aujourd'hui, deux nouveaux joueurs qui ont été qualifiés, Matada et Adjun. Un mot sur l'orchestration de ces deux nouveaux joueurs qualifiés. Aussi, le coach de Petro Atletico a félicité le public de la GSK pour son accord aujourd'hui. Le deuxième homme ici aujourd'hui est au rendez-vous et vous a poussé pour aller au fin fond de vos trip pour gagner aujourd'hui. Ben concernant Matala et Redjem, bon surtout Matala parce qu'il a été aligné d'entrée. C'est un joueur qui, voilà, il voulait absolument, ça lui tardait, ça lui titillait de reprendre la compétition. On avait il fallait absolument que je repose Ould Hamou, peur des blessures, parce qu'il a tellement donné ces derniers matchs, c'est la discussion que j'ai eue avec lui. Si j'avais pu le reposer avant, je l'aurais fait. Rachid Aït Atman n'est toujours pas qualifié, c'est un milieu de terrain, Nasri est blessé. Donc Salim, il n'est pas prêt à 100%, donc vous voyez aujourd'hui il est avec nous, mais on n'a pas pris de risque parce qu'on gagnait et on n'a pas voulu le faire rentrer. Maintenant, on a vu que Matalar, il a besoin de travailler. C'est vrai que quand on tarde, la qualification a tardé. Bon, c'est pas la faute du club, je le répète encore. Le club a tout fait pour les qualifier, ça dépendait d'autres instances. Mais on voit aujourd'hui qu'il y a un manque. Et c'est pour cette raison-là qu'il est sorti à la mi-temps. Parce que quand le joueur manque de compétition, la peur numéro un, c'est qu'il se blesse. Et on n'a pas voulu prendre de risque avec Redjem, justement, en deuxième mi-temps, parce qu'on a vu ce qui s'est passé avec Matala. Et moi, je n'ai pas voulu refaire la même chose avec Redjem. Donc, moi qui est rentré, moi qui a des automatismes avec les joueurs, on connaît l'abattage, la dépense d'énergie qu'il a. Il a été récompensé par son travail aujourd'hui. Le public a répondu présent. Donc il a poussé les joueurs et tant mieux parce que les joueurs ont vraiment besoin du public. Il faut toujours être derrière les joueurs. Je vais le répéter. Quoi qu'il arrive, que dans les bons moments comme dans les mauvais moments, quand on aime son club, on est derrière lui. Voilà, on n'est pas derrière un club que quand tout est beau, tout est mignon. C'est pas ça. Moi, en toute modestie, je suis originaire de Saint-Étienne. Quand Saint-Etienne descend en Ligue 2, vous allez à l'entraînement à Saint-Etienne, il y a 10 000 personnes à l'entraînement. On est en Ligue 2, on joue contre le dernier, on fait 40 000 personnes à Geoffrey Guichard. Donc quand on aime son club, voilà, le public doit le pousser dans les bons moments comme dans les mauvais moments. Aujourd'hui, le public a répondu présent, tant mieux, et les joueurs l'ont bien rendu. Coach ? Oui. Bonjour coach, c'est Marius de la chaîne CRM TV. Les supporters ont rêvé plus grandement. Vous avez une expérience dans cette compétition après avoir disputé une finale de la semaine. En toute simplicité, quel est l'objectif de coach Hamdi dans cette compétition après avoir qualifié au top 10?
Bah déjà, je suis content pour ma direction, pour ce quart de finale. Je suis content aussi pour Mobilis, pour l'image, parce qu'on va représenter la JSK en quart de finale. C'est vrai que mon expérience en Ligue des Champions me permet de faire des choses, entre guillemets, spéciales. Dans la vie, il faut toujours être ambitieux. On ne peut pas, aujourd'hui, se dire qu'on est en quart de finale et rien faire pour tenter d'atteindre les demi-finales. Parce qu'on est à 180 minutes d'une demi-finale. Aujourd'hui, on va essayer, ensemble avec les joueurs, de toute façon, on va se réunir, on va redéfinir des objectifs. Quand on m'a interrogé, je vais encore le répéter, désolé, je me répète, mais c'est important, quand on m'a interrogé en mois de décembre et on m'a dit, coach, oh là là, vous êtes tombé contre le champion d'Afrique, contre le pro, demi-finaliste, contre Vita. Et moi, j'avais dit, c'est pas à nous d'avoir peur. J'avais dit ça au mois de décembre, au moment où l'équipe, le club était au plus mal. Donc, vous avez affaire à un entraîneur optimiste, ambitieux, et qui ne craint pas les adversaires. Et donc, il ne faut pas le craindre, l'adversaire. Il a deux pieds, deux têtes comme nous. Aujourd'hui, c'est vrai qu'on est tombé sur une équipe de Petro très, très solide, qui nous a posé beaucoup, beaucoup de problèmes. Mais on y est arrivé. Et c'est beau. Et c'est beau. Les trois dernières questions. Bonjour, ma coach. Aujourd'hui, les amoureux de l'ISK demandent pourquoi encore M. Hamdi est sur la tribune jusqu'à quand ? Merci. Il faut vraiment que je réponde à votre question ? Ben, je vais vous faire plaisir, je vais répondre. Parce que j'ai l'UEFA et le règlement de la CAF, il a changé. Et quand j'ai fait cette fameuse finale et cette épopée en Ligue des Champions, ben, je l'ai faite avec mes diplômes d'entraîneur, ma licence UEFA. Aujourd'hui, ça a changé. On demande où l'UEFA Pro, on demande la CAF Pro. La CAF Pro, elle a eu lieu une seule fois et elle n'a peut-être même pas encore été validée, c'était au Maroc. Il faut avoir l'Asie Pro. Quand on est coach numéro 1, on n'a pas le temps d'aller passer l'UEFA Pro. On n'a pas le temps parce qu'on est coach numéro 1. Et souvent, le président, il ne vous laisse pas et il a raison parce que vous appartenez à un club. Donc, qui fait l'UEFA Pro ? C'est l'assistant, c'est le co-entraîneur, c'est voilà. Mais moi, en tant que numéro un, c'est très difficile. Et j'avais la possibilité de le passer au mois de janvier. Et à nouveau au mois de février. Il fallait que je laisse le club et que je parte. J'ai décidé de rester. Malgré la situation du club, j'ai préféré rester parce que je ne suis pas un lâcheur. Parce qu'on est dans une situation très difficile. J'ai préféré laisser le diplôme pro et rester avec mes joueurs, avec ma direction, avec mon club, et continuer à travailler pour essayer d'aller au bout de mon idée, sortir le club de cette zone rouge avec mon staff. Donc aujourd'hui, je vous le dis, je suis en train de tout faire pour valider mon UEFA pro, et ça va arriver dans les semaines qui viennent. Voilà, et je vous le montrerai ici, je pense, un jour. Parce que tout le monde en parle. Par contre, je vais vous dire quelque chose. Quand on est sur la tribune, croyez-moi, eh ben, on voit très très bien le match. Je pense même que le jour où j'ai le pro, je pense même que peut-être une mi-temps, j'irai dans la tribune parce que j'y suis bien là-haut. Et on a une très belle vision. Elle est là, la pression. Il y a des gens qui sont en plein divorce, qui ne savent pas comment ils vont payer le loyer le lendemain. La pression, elle est là. La vraie pression, elle est là. Mais nous, ce qu'on fait, on n'a pas le droit d'avoir la pression. C'est interdit. Nous, on avance, on a des objectifs. Celui-là, il était plus ou moins prévu d'aller en quart de finale. Alhamdoulilah, on est en quart de finale. Donc, tant mieux. Mais maintenant, on va se concentrer, comme vous l'avez dit, sur le championnat, avec détermination et avec le staff technique, le staff médical. Parce que ça, cette victoire aujourd'hui, c'est la victoire de tout un groupe. Et j'ai l'habitude, moi, de rendre hommage à tous ces gens-là, que ce soit le chauffeur du bus qui prend soin de nous, les gars du matériel, les agents de sécurité, le staff technique, le staff médical, c'est les joueurs, la direction, c'est les supporters. Vous voyez, c'est un travail de groupe, c'est une victoire collective. C'est pas la victoire de Hamdi aujourd'hui, c'est une victoire collective. Et la pression, on n'a pas le droit de l'avoir, c'est interdit. On n'a pas le droit d'avoir une pression quand on fait un aussi beau métier. C'est interdit. Toute dernière question, mon cher. Oui, le micro, c'est le micro. Alors, toujours, Mohamed Habchi, donc Radio Alger, chaîne 3. Alors, félicitations d'abord pour avoir réussi un parcours judicieux. Vous avez réussi à faire un carton plein à domicile, trois matchs, trois victoires,
face aux grosses célébrés, comme vous l'avez si bien dit, vous êtes allé chercher le point de la qualification extérieure face à cette très bonne équipe de Honda. J'ai vu le match aller, ça n'a pas été facile encore. Bravo pour ce parcours. Moi, ma question est la suivante. Faudrait-il, certainement vous le saviez, que par rapport au match aller disputé le 11 février à Luanda, et ce match retour aujourd'hui, 8 joueurs qui ont été alignés à Luanda étaient absents ce soir. Et vous avez puisé au fond de votre bande de touche, qu'on disait assez pauvre, on a parlé d'indigence du bande de touche, il en faut avec une équipe totalement remaniée. Il n'y avait que 3 joueurs qui ont joué le match aller, et vous surclassez cette superbe équipe, je pèse bien mes mots, je suis. N'est-ce pas, là, en plus de la qualification, une grande satisfaction certainement sur vous, que de compter sur vos remplaçants de luxe, je peux les appeler ainsi. Déjà, merci beaucoup pour les éloges. Comme vous l'avez dit, c'est vrai que Petro, on va le répéter, mais c'est vraiment une très belle équipe. Maintenant, il ne faut pas oublier que, et c'est la première fois de ma vie que ça m'arrive en tant qu'entraîneur, de proposer à mes joueurs un mois de bi-quotidien. Vous avez bien entendu, un mois de bi-quotidien. Donc, ça a été très, très dur pour les joueurs. Les joueurs ont beaucoup travaillé sur tous les plans, psychologique, tactique, technique, mental. On a démarré à Tizi, donc un mini-stage d'une dizaine de jours pour partir après en Turquie, donc où on n'a pas chômé là-bas, on n'a pas eu le temps tellement qu'il y avait du travail. Et les joueurs que vous avez vus aujourd'hui, c'est des joueurs qui ont participé à ces bi-quotidiens. C'est des joueurs que j'ai intégrés avec moi dans des séances d'entraînement tactiques, techniques et athlétiques et tout le reste. Donc, quand on a fait les matchs amicaux en Turquie, les 4 matchs amicaux, c'est des joueurs qui étaient présents. Donc, ils ont vu le système de jeu que je voulais mettre en place, la stratégie et etc. Et aujourd'hui, je suis très heureux de voir que les joueurs répondent présents. Aujourd'hui, je suis très, très heureux. Et aussi, c'est une satisfaction parce que, Petro, c'est pratiquement la même équipe au match retour qu'au match aller. C'est quasiment la même. Et donc, c'était peut-être un avantage pour nous de pouvoir proposer des joueurs différents. Mais que ça a été dur. Que ça a été dur aujourd'hui. Mais qu'est-ce que c'est beau. Qu'est-ce que ça a été dur. Mais qu'est-ce que c'est beau. Merci beaucoup, coach.